Aduh. pangupatan Idané. Yan anu jema upata niratu, yang mangku. Itu ya. Sané dados jalaran. Iraga dini kapica, kalugra ngaturang ayah ring Ida Dané sareng samian. Taler saga ngiringang indik pamargin Ida Hyang Betari. Ida Hyang Betari kalintang suéca, kalintang wicaksana, ring sajeroning ngamel jagat. Ida nika sané dados jalaran, panjak-panjak Idané sami, sami rauh srega bakti, ngandap kasor ngaturang sembah ring ajeng Ida Hyang Betari. Tios-tios ring panjak-panjak Idané, sami rauh srega bakti ngandap kasor ngaturang sembah. Taler, taler puniki, panegaran Idané sampun kaloksan iriki ring jagaté, sané mawasta ngamangguhang jagat, gegeh gemah ripah lan loh jinawi. Duh, dongané ngawinang, i déwék tiang dadi parekan dini, ngiring pamargan Ida Hyang Betari. Ida Déwa Ratu. Dongé padéwék, né mulan nunut kadi kecaping sakra, rua binédané mulan tusing ja dadi palasan. Né wau diwané mara tiang ngorahang liang sajeroning pikayunan ngiring pamargan Ida Hyang Betari. Dongé déwék jani, inget, inget kapining padéwékan. Dong kanti tua gilgilan buka kéné. Bok kanti mawarna dadua, gigi kanti kecak, kanti nganan dan kepuke anak wani-wani. Apa buin muduang? Ngedesin yan padéwékné tusing tenya. Tuh, toning lanang padéwékné sebet lamunan muka jani. Ida Déwa Agung. Toning dimudiang déwék dini ngemel-mel kata di tiang. Nén pepet bisa orang ada nepukin pepet di raga bisa orang anak butuh. Jadi, mampan padéwék kena jani ngidih ngiring Ida Hyang Betari. Né paling murah jani. Pang sing witi déwék kasih, pang sing ring Ida Hyang Betari. Ngawinang reget indik kawibawaan kuwi dini. Né paling murah jani Ida Hyang Betari tangkilin. Inggih Ratu, Ratu Hyang Betari. Riantukan geginan titiang masapu-sapu miwah mabersih-bersih sampun puniki antar antuk titiang. Puniki samangké titiang Ida Sang Hyang Baskara Dipati sampun puniki ngunungang léwata. Durus, durus sampun palungguh Hyang Betari Mungu. Ayo, kita juga apa yang kamu jadi pikirin? Ayo, mati. Yan uning samangkana kaya kayang saturan. Adinane mangkin. Lah, kita kawin ki. Bungut lampah sira ibuntu. Umanyinga aneh taman sari. Apan kula putra makabekan. Sumuyuh pangaturaken semah maring sira ibu. Muang panegara Tanjung Pura, amanguaken kerta rasa. Waduh, nanak jalasan sira titiang. Apa marmitanyang sira ibu terus sepo kamang pura daya kaya. Apan sira ibunda maingat maring pinanak nata. Apan sira ibunda. Waduh, pangadakaken ikanang sumukuta maring pinanak nata. Sumukutan Nuruyan. Wah, inanak nata Erlangga. Sira tukang sira titiang. Ayo kita lari. Ayo kita nunangin parian. Di kala kita lupa. Prayu sira ibu. Lah, begitu.